If I am crazy Salute ragazzi e benvenuti su un nuovo video qui su minecraft Oggi siamo qui su una nuova vanilla insieme a Max Omega e Dominic Oggi siamo qui Iniziamo la nostra nuova vanilla perché dico Ora che abbiamo un bel server tutto nostro possiamo iniziare Oh ha fisso da sordo Vabbè lasciamo stare Allora Facciamo un bel coso tu qui Tavolo di lavoro eccolo qua Ah lo fai te? Sì sì già fatto Vabbè avverti però Un bel piccone Un'ascia Una spada Sto ammazzando le mucche Bravo Fatto qualcosa buono Oh bel piccone fatto per bene Ok io non so scavare Bravo Inizio a regalazione Qualcuno si segnasse le Come si chiamano? Le coordinate Già fatto Bravo Allora da che inizi a scavare Qua Vieni il buco Il buco No non te vedo Come no C'è un buco C'è un buco sulla montagna C'è sulla collina Insomma la collina Dove puoi cercare la tavola di lavoro Vai a vedere un po' più là C'è un buco C'è un buco Eh Troppi buchi ci stanno Eh Troppi buchi ci stanno Ma io non te vedo porca madre Max mi vedi il mio nome? Aspetta Do sta Io non te vedo Ah ecco devi Eh scusa Tengate A posto Arrivederci Io andando Spacco un po' De roccia No facciamo la fornace Cocciamo la carne Noi dobbiamo Ci vuole mangiare Biancorpo Affistio O bisestile Torce Torce Il cacao Anni Eh Quando chi appia il pappa giallo Eh Gli dà un bel biscottino Non succede niente Ci ho pa' solo Sì vabbè Mica fa' niente Ma mo Do sta la crafting table? Ah eccolo Me lo furio Io sono leggermente al buio Leggermente E non vedo niente Questa è la mucca Vieni qua che ti ammazzo Vieni Mucca mucca Che te piangor Allora riuscirebi A farmi una fornace Magari Riuscirebi No è uno scheletro Ti odio Aia mortacci Allora Andiamo Oh andiamo giù in caverna Che facciamo? Questo è spiderman No so bugga bugga Oh ho trovato una caverna Oh ho trovato il ferro Eh ma che ho detto Con cosa lo rompi Eh io andamelo sta robando con la pietra Oh attunto Infatti Oh pietra Oh Oh Eh o chi è? Ma perché sto giocando senza shatters? Infatti è omega E te pian corpo Bisestito E te quadro Un cagazzi Che zombo Che ha fatto? Adesso sono la botta Non voglio salvare altro Adesso è successo niente Adesso è un po' la mezza cesta Però vabbè Oh chi è? Guardi Sentite un altro scopo Orca miseria Orca io non gioco niente Mette via ancora per te Quaggi ragazzi De domani No niente che ci vedo Portacci tua Torce Posso fare torce Torto carbone Pure io Portano giù i bastoncini Omega per favore Se vanno andrò la cesta Dai un attimo Dai che è mo Dai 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 Qualcuno c'è al vicino No mi ha ucciso Mentre stavo Caftando Una caverna E' vero dove eri tu Max Ti sentivo vinto così vicino Ti sentivo Scappa la baby Scappa la baby Ti so' passato davanti Dai io Mannaggia tu Ti so' passato davanti che sono tornato su A metà posto Ho preso un po' le torce Ho preso Oh via voi due Oh Ok dai che finalmente posso fare le torce E posso esplodare E certo Tola ce l'ho là Allora So' campare c'è il letto Ma io già me lo so fatto Io do c'è seri gli amanti Quanta lana serve? Dove non serve? Tre di lana e tre di regno Uh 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 Eh curella vieni qua Eh curella Si nasce l'ho C'è un po' il g***o A borgho caneo Ehi Crascia minecraft bello Della lava Vado a cercare i diamanti Vado a cercare i diamanti Vado a cercare i diamanti To stronzo Va via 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 Muori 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 Ah è morto Oh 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 Ragazzi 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 Non ti parma adesso No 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 Raga hai i paracocani Aiuto Cosa ti serve? Aiuto Ti serve un ender dragon Ho trovato Aiuto Ho trovato uno spawner Aiuto Eh prendilo Metti le torce Come fa Surry Porca madonna Muglia Mi ha messo Della capoccia Della porta Esplorazione Ho trovato una vena Non c'è niente Il canalone senza niente Allora prima cesta Pronti Mila d'oro Pane Tutto Prendo perché siamo poveri In sto per il momento Aspetta Ho megato Pane E tutto sarà qua Sì Poi ho megato A me Ok Allora ragazzi Sì Ho trovato già Uno spawner Potremmo utilizzare come Come farm Per la roba Potremmo utilizzare come farm Capito Per me serve solo una porta Una porta Abbiamo tolto uno spawn ragazzi Possiamo fare una farm finalmente Stai contenti? Sì Una cosa certa Non ho abbastanza legno Perfetto Bella roba Già uno spawn con una bella mela d'oro In mano Quelle mela d'oro celesti Dai io va Dani Sono bravo Che te va Piglia dentro Guarda che c'è dentro la cosa Qui là Piglia E fate i cazzi tui Comprì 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 Vado giù Vado a cercare più roba Arrivederci Arrivederci Piccone Inferno I grandi Scendiamo sotto Crafting table Ho trovato a carbone Ok Ho preso un po' di carbone E ora Si torna Max Ce l'hai letto? No io no Ok Ho craftato io per Dominic Ma Max E tutti Ho craftato Grazie mille E qui ho due sorrisali Ok Io ricordo voi adesso Da qui il crafting table Andiamo avanti Sì è che ha fatto sta Ah E ecco lo spawn Sì Ecco pure il ferro qui Spawno già all'inizio È abbastanza fortuna Infatti Oh Porco due Regà aiuto Eh c'ho tre cuori Di un attimo solo Che sto arrivando giù Adesso mangio Perché ho pochi cuori Due stringhe Regà aiuto Regà aiuto Oddio se c'è sonno Vattene a fa un culo a dormire Donno no Regà aiuto Regà aiuto Ok Scusa mio amico Ho colpito a te Porzo Aspetta sto a morire Porca troia Se tu stai vicino Se gli stai vicino Lui non ti colpisce Infatti io stavo vicino Però porco due No scendiamo Occhio qui Ti impara sto trucco Occhio qui Eh qui qui Scendi scendi Tu Eh c'è una doccia Eccomi qua Occhio eh Che mo' scendete parecchio Oro Oro Bene Eh ma lo puoi spaccare solo tu Esatto No non posso spaccarlo Io ho fatto ci ho provato Deve essere dimenticato Spaccare sotto Max C'è il piccone di ferro Dicelo Max No io il piccolo ferro Ce l'ho da pietra Ce l'ho io di ferro Mini mini Allora che gli spaccare Del loro qua sotto Siamo noi Eh voi dove sreste Gli scendi sotto E scendi sempre di più Che cazzo Che cazzo Dai non torniamo No qua c'è un'altra Un'altra caverna Ah no Provi Leggeri piccoli Ceghi Dai vediamo a sé È entrato nel tuo canale Anche se è molto pericoloso Quello sto facendo A me ti scendiamo giù Oh i lapis lazuli Ma Franco Ma in realtà Non ti ho mai insegnato nessuno Di entrare e chiedere Che cosa A me sta registrando Per favore Eh ma stop Eh stop No non stop Allora dai Ti prego Franco Chi è questo No Ma m'ho entrato Che cazzo dovrei Eh ma Buonasera Buonasera Dove siete Allora Fammi te Provare Eh Che cazzo Eh ora no Dopo facciamo un'altra Ora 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 Non posso Mestere sepio Come no Eh no Non sapevo Come farlo Ah no Però Però Si sputtano tutto il mondo Dopo Eh infatti Il tuo canale È stato modificato Non fa niente Se non ti fai prestata qualcuno Non lo accanto No no Ma ciò Ma lo trovo Dammi da internet Cosa No Te lo do io L'accanto Vabbè Non dopo Un attimo Solo No Non lo trovo Su Te lo do io L'accanto Un premio Un attimo Cioè Te lo trovo Io Io Vabbè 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 E poi Chi è chiazzo È sto qui Che parla Ok Grazie Ma raga Eh Questo C'ho per te Forza Dovevo registrare Almeno Fino alle mezza Così Ecco C'ho una spezione Di mezzo Da dividere Che c'è dentro La fornace Eh Pocca scenda Ancora più Regà Io sono All'Arezzo Già Sono All'altezza L'altezza Otto Quindi ecco Sono abbastanza Basso Io Beh Io Continuo a scendere Sempre Dritto Sempre Dritto Lì sotto A casa Cioè A casa Tra virgolette Vabbè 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 Se trovate Diamanti Non posso Romperli E io voglio trovare Diamanti Quindi lato di qua Sento anche l'acqua Quindi qua c'è una Grotta Qua c'è la Pollicit La Diorite Redstone Eh Cosa Cosa è successo Aspetta No Mi so Ah I miei diamanti Sono a Undici Qua non si trova Diamanti Trovando a undici Quintici Di media No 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 Quanto cazzo Te lo scendo In cura Mi sto scavando A caso Anch'io sto continuando a scavare a casa Io non trovo gli amanti Non trovo di mio Io ho Omega a dire a me Sto continuo a scendere come un mato E non trovo un cazzo 23 22 Omega che c'è un biccone? A quel legno? A 10 Ce l'ha pure in piedra Eh Boh Continuo a due allora Perché il mio Ma si sta a spaccare Eh Va Ti lo spaccare Tutte e due Io devo risalire C'è il ferro Si sta rompendo Ma ho altro ferro Mi serve Della legna Continuo Io ho la legna Ce l'hai Ok Oh Altri ferro Altro ferro E' tanto carbone Tantissima Cosa Trovo solo cose inutili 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 Guarda che ritroviamo bene gli amanti adesso Vabbè se lo dici tu Mi servebbe del legno adesso In questo momento Diamanti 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 Io sculavo Io ho trovato Io ho trovato Lo spawner I diamanti Tutto a primo episodio Non ci credo Dove sei sculavo poi Non ci credo Davvero Io sono Della visita Dove sei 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 Sono qui Dove sei Io Un attimo Ma dove sono io Grazie Un attimo Torno indietro Torno indietro al punto In questo partito No ma il punto Che non vedo Cura Tu Scritto Ma se Sono molto lontano Aspettate Guarda che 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 Vieni Vieni Di qua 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 Succede Qua cosa Che cosa Livello 8 Ma non ti è molto Troppo bassi omega Non la prendi Oh Belli Ma Adesso io se le tiravano a livello 11 Di diamanti No aspetta Non posso raccoglierla Così Sento lava però Oh il piccone è quasi finito Che a quanti utilizzi 28 Dove ce la fai Allora aspetta che di qui Sento lava Non la prendi Ok Allora Da 6 sti diamanti qua Abbiamo trovato 5 Diamanti Da 5 ore Vabbè dai Finché abbiamo Adesso scavo qui Abbastanza Abbastanza onesto Dai Io sento L'arro Ma non lo trovo Ma me c'era oro Tanto oro Vieni con un attimo Al fuori Tanto oro Quanto oro Allora continuiamo ancora un po' Vediamo le altre le volte di diamanti Se no concludiamo la presenza di ragazzi Quindi allora Scaviamo Ho sentito Ecco la lava Max Che tu senti Ti ho trovato io Ma dove hai tutto Ah io ho trovato la lava Poi non so se Massimo tu sei da quella Allora parte del mondo Ok allora ho trovato la tua lava Io ho trovato lava e acqua Questa mazza è non sopra Eccomi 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 Io non troverò mai diamanti Oh Orca troia Stavo per cadere Nella Tu la senti la lava e l'acqua? Io sento Sento la pioggia Ma che ce l'ho sopra? Sento la pioggia Sento la pioggia E' l'acqua E' l'acqua Ma dove cazzo sta? Eh se siete nel mio tunnel Anche io me lo chiedevo qua Non so dove sia Eh allora non lo so Io andrei a fare un po' di esplorazione A cercare un villaggio Guarda no ora no Le prossime episodi Facciamo questo che sarebbe Tardine di continuare a registrare dopo Concludo questo poi Ficcogli Quindi diciamo un altro Se avete voglia No io no Ok tu no vabbè io Dominic allora Ok Ok E qui ragazzi Andiamo Torniamo tutti su Tutti su Che facciamo la conclusione D'esto video Che progetto Dico che è abbastanza Dopo uno spawner Di zombie E uno spawner Di diamanti Credo che sia abbastanza Ragazzi per oggi E io se trovo Da parte Della zona di partenza Senza per verso Ma tu cazzo sta sta Stavo Trovate io Beh Ma se la droga Eh Dico che è passato davanti Oh Lomenico ma lei chiusa Cosa Fai lo stronzo E chiudere E non ho chiusa Perché c'è l'altro Alla tua destra Cavolo Sto salendo Io vado a ricerche Ma dove cazzo sei Ah qua Eccola Devi sedere Su devi sedere C'è una scala Chiocciola Dai amaga Una scala chiocciola C'era da fare Normalmente Vogliamo mettere le scale Così si sale più velocemente Questa sarà qua Tenere premuto Spazio e control Ogni volta C'è un enderman Fatti arrabbiati Devi scavare tu omega Mi hanno sempre più piccone Arrivo pure io Sono morto Sono morto Perché c'è un cavolo Di enderman Che è lagga Dai Quanto ci mette Respawnare Non prendete la mia roba Un attimo Oh Adesso ho fatto No E' un concludo L'episodio su Adesso Appena arriviamo su Concludiamo No Non ci chiudere sotto Che non abbiamo Di non ho il piccone Io si Fai una scala Max Passa di da su Tieni no Oh ragazzi Non è mai rimasto Una scala che sale E dietro a mettere le torce Tieni che tu lo usci Il sushi Dove è il sushi Ecco Attira su dritto di qui Guarda Dominic Dove sta Ok Tiro su dritto Vabbè ragazzi E per questo episodio È tutto Io vi ringrazio Per il vostro Perciparato A questo video Io vi saluto Ringrazio Max Omega Dominic Oggi siamo arrivati Molto fortunati Siamo stati Tutti uno spawner E dei diamanti Già Come vedete Già I diamanti Nel inventario Io vi ringrazio Di tutto Ci vediamo Alla prossima Ciao Ciao